Terang. Nah, nah. Pasti lah. Kelebihannya apa? Wijaya yang tahu. Batu dia. Ini, Jay, apa, Jay? Lavender. Lavender. Kenapa dek bundar? Mana seratnya? Jingok serat. Dak kejingok, nak di ini, nak di apa? Sinari, sinari. Sinari. Nah, sinari ya. Anu ya. Hidupin dulu. Bisa di. Kamu tuh personal lagu, apa personal wong ya? Pala geleng-geleng, mata ini. Mak gadis, mak gadis. Ya, kejingokan ya. Apa ni? Ngeblur dia tu. Nah. Berubah warna. Hah? Cak gelap dia. Iya. Tidak dipegang, pegang. Dul, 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 besar lagi, Dul. Nah, ini mana? Duri. Lensa Deo. Cak hidup, kampret. Cek. No. Touch screen-nya. Tapi dia ni solo sebenarnya ni, bukan grup ya. Dah. Gitu. Keko ni yang punya hak ciptanya.